សម្រាប់មនុស្សប្រុសស្រីណាដែលកើតថ្ងៃទី 21គឺជាមនុស្សដែលមានគំនិតសុទ្ធិធនិយមចូលចិត្តបណ្ដែតអារម្មណ៍សប្បាយស្រឡាញ់ធម្មជាតិចូលចិត្តការដើរកំសាន្តតាមព្រឹកព្រៃមានគំនិតសិល្បៈច្រើនហើយមានគោលដៅនិងគោលបំណងខ្ពស់និងគិតវែងឆ្ងាយ សូមគោរពដល់បងប្អូនប្រជាជនខ្មែរទូទាំងផែនដីជាទីគោរពស្រឡាញ់និងឲ្យតេតតងជាមួយនឹងអាហារអំពរនៅសុតបរានតេតតងជាមួយនឹងអាហារអំពរគឺលោកគ្រូបានផលិតដោយជោគជ័យណាកូនៗណាគឺមាន3ប្រភេទតំណាប់ជាហួយ5ផលិតផលបៃបោកឆាក់សម្អាតជាងកាពះពវៀនតេតតងជាមួយនឹងសារាយសមុទ្រ ដោយយកតែ36ជើងជាស្ដេចអាហារអំពរមកគុំគ្នានិយាយសង្ខេបៗចឹងតែមកទៅណាគាត់ណានឹងហើយតេតតងជាមួយនឹងសារាយសមុទ្រស្ពីរ៉ូណាអូគនិកក៏គុំឡើងដប់មុខអីបានដែរណាគឺវាលើសពីរោងចាក់ផ្សេងៗហើយណាមិនមែនតែស្ពីរ៉ូតែទេគឺយើងបញ្ចូលដប់មុខអីដែរណានឹងហើយអញ្ចឹងអាហារអំពរគឺមាន3ឱសថបុរាណក៏យើងមាន3ដែរគឺស្រាឱសថបុរាណធៀបសមអំពរ 101 តែវាតាក់ទងជំងឺរលាកតបៅឬក៏មហារីកប្រើបានទេតែបើថាស្លាក់ឆ្អឹងហើយនឹងដាច់សរសៃឈាមគូក្បាលស្លាប់មកជាហៀងខ្លួនលឺឈាមគឺប្រកែណាស់តែដល់ទីទឹកទីអីប្រើបានទេអញ្ចឹងយើងមកប្រើចំនួនចុងក្រោយដែលគ្រូផលិតបាននេះគឺស្រាវណាជីផលិតផលចំហាយទឹកអញ្ចឹង 1100 មុខជាងដូចគ្នាណាក៏ប៉ុន្តែណាយើងយកមកចំហុយ យកចំហាយទឹកដោយ1100លីត្រទឹកយើងដុតរយៈពេល100ម៉ោងជាងជិត200ម៉ោងណាកូនណាហ្នឹងហើយសល់តែ1លីត្រទេ1លីត្រផ្គុំជាមួយនឹងទឹកឃ្មុំបាន2លីត្រមកវិញតោះនេះកូនហ្នឹងហើយអញ្ចឹងហ្នឹងហើយគឺអាចមើលបានទាំងគ្រុបនៃទាំងក្មេងទាំងចាស់ទាំងប្រភេទគ្រុបនៃប្រភេទជំងឺធ្ងន់ស្រាលរៀបស្លាប់ក៏មើលបានដែរហ្នឹងហើយមានន័យថាអាចស្ដារសុខភាពមកវិញបាន សល់ 4 ម៉ោងទៀតស្លាប់2ម៉ោងគាត់មកវិញបានអញ្ចឹងឈឺដោយអំពើឈឺដោយរោគឈឺដោយអំពើផងដោយរោគផងទៅគាត់យ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងមិនថាត្រូវធៀមក្រូចឆ្មាទឹកឃ្មុំទឹកដៅស្លឹកមលូទនុង 5 ហើយនឹងទៀនធូបនេះត្រូវត្រៀមគ្រប់ផ្ទះទាំងអស់ត្រូវមានពីនឹងទៅណាហើយនឹងទឹកឃ្មុំផ្កាព្រៃត្រូវត្រៀមណាយ៉ាងតិចក៏កន្លះលីត្រទៅ 1 លីត្រដែរក្នុងផ្ទះគ្រប់ផ្ទះទាំងអស់ត្រូវត្រៀមហ្នឹងហើយក្រូចឆ្មាទឹកដៅ ហើយនឹងប្រវងកលីងមានប៉ុណ្ណឹងណាប្រភេទជំងឺធ្ងន់ធ្ងន់គឺវាយបែបហ្នឹងហ្នឹងហើយវាយមុនវាជាការខាបមូលប្រលឹងមានន័យថាឲ្យធរហ្នឹងហើយហើយចាប់ផ្ដើមសង្គ្រោះតាមផ្លូវងឹតបន្ទាប់មកទៀតបានចាប់ផ្ដើមបច្ច្រកថ្នាំបច្ច្រកថ្នាំនេះមិនមែនបច្ច្រកធម្មតាទេបច្ច្រកទីលក្ខណៈចំហាយទឹកហ្នឹងហើយហើយនឹងថ្នាំខ្មែរមានកូនពិតតាមប្រាថ្នាអញ្ចឹងមាន 3 មុខអាហារអំពរអសុទ្ធបរានមាន 3 មុខដែរហ្នឹងហើយបើថាប្រើផ្គុំទាំងអស់គ្នាហ្នឹងបើសម្រាប់ អ្នកស្រឡាញ់សុខភាពថែទាំសុខភាពគឺអាយុវែងណាតាក់ទងជាមួយនឹងសម្រស់គឺស្អាតពីក្នុងមកតែម្ដងហើយសាច់ចាំមិនងាយចាស់ទេតាក់ទងជាមួយនឹងអាយុវឌ្ឍនៈតាក់ទងជាមួយនឹងសុខភាពគ្រឿងក្នុងគឺប្រកែណាហ្នឹងហើយហើយតាក់ទងជាមួយនឹងហ្នឹងហើយការការពារអំពើអំពន់គឺត្រូវតែមានត្រូវតែជឿណាកូនកូនណាហើយតាក់ទងជាមួយនឹងហ្នឹងហើយទាំងអាហារអំពន់ទាំងអសុទ្ធបរាន តើតើងជាមួយនឹងមុនវិជាការក្បួនហោរាសាស្ត្រកូនកូនអាចសិក្សាពីលោកគ្រូបានហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយគឺលោកគ្រូដឹកនាំកូនកូនឲ្យមើលទាំងអស់តាំងជំងឺធ្ងន់ជំងឺរ៉ាំរ៉ៃដើររួចជំងឺរ៉ាំរ៉ៃដេកគេទេលនឹងការថែទាំសុខភាពដើម្បីឲ្យមានសុខភាពល្អអាយុវែងសម្រាប់អ្នកឈឺនៅដើររួចស្រាលប្រភេទជំងឺកប៉ិចកប៉ុកណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបើថាជំងឺធ្ងន់មើលស៊ីមើលបានហើយជំងឺកប៉ិចកប៉ុកគឺមើលយ៉ាងងា
tục dù tới rộp chân nắm có tới chết ngôn này. Nhưng chẳng còn trở ở con khám máy bà hàm bọn ở sốt bà rán cục kìa. À lời trời ngớp chung ở cục kìa là bây ở hàm bọn ở sốt bà rán đi thu thay. Công tới cháu tới chưa tới lỡ à rương bầm bô khơi cảm mất nông Facebook mau mà cái đeo á. Tiếp tiêu nâng đào thơ bôn thọ chạy bà hò. Tiếp tiêu nâng ả thơ mưu thoa băng mục tiêu nâng lược lạ thông thông chua ra là bay chụp liêng thông thông bằng áo này phải ốt lan phải ốt miếp ốt bích à nâng sắp tay chỉ rương và cháu ôi con không ai dương nâng kết thả đa tam để chụp chơi mình thả ưu xà cam tiếp xa ưu xà cam bản ái tiếp xa network marketing
nâng ấy tất cả các công hôn mê và đánh và chè ở thứ đó bảo bạc khai tí training leadership phía trên nóng đào lực lượng sài dùng thằng ấy chênh giờ đâu lùi kia kia bảo bạc khai vâng thì chênh giờ đâu lùi kia chúng ta phải yên ở ban lùi tiền chúng ta cọp đồng xa kha đồng năng trái trái nè tiện tiêu năng traditional business công tranh và chào tiền nè ở ban thì idol và mô lùi bị fan thích câu trời dốc luôn ai chỉ idol màu riêng phi được rù có buôn bởi lớp tham phết có buôn bởi lớp tham khám ai có buôn bởi lớp hàm bọn miên lôi tích bạc hàng miên lôi chân bạc cổng hôn miên lôi chân điên trong bạc cao rung chạc lục rù prap lục viết bạc cao cổng hôn rút bạp ai cả xa tệ tông logistic đặc trình chún cư lục rù rạp ai thằng hoa công bà đòm lục rù chì rung chạc nâng ngày con con trời tay khai được chia tờ cái cổng hôn tờ cái rung chạc lục rù nông bằng riêng con khám ai ảo chết đo cổng đất năng ảo chết bạc đo cổng đất năng công tờ chế độ cổng ở tập bộ bọc kê công thưa chị fan nẹ con tờ đâu cứ slap nẹ nơi kháng mốc cứ rùa nè mê mà đá cổng phông thì cổng lên nhá là bái nẹ đo lên nhá ở rừng xa kha làm năng trái trái nếp bà giặt hà phù chị kriêng nè cấu nó ở lên tê hai hà nè phây cháu nè lụa màn chanh đâu lôi ở bàn và là tập hóa hút ở lấy chào nè lôi lụa đây mau thằng bà man lôi phẳng hồ si hoặc chân nam mau lôi tờ chôn ca thằng nha kia vô tới chả cháu là ngọp nó cấu nó để dùng mà mình lên nhá ở miền Nam mà chui cấu nữa nâng ngày về nâng bàn câu nhạc luôn tháo ai đó nâng ngày thử si fan cùng tái dù thật fan thật thưa ai đó quán thật chôn mới ai đó cả ọt đời rồi tí con lột ở rồi tí chanh cả la kia nó con á con trừ chát nó mà dẫn đi con thử phải giặt tiết con không ai nó miễn chát mà telegram cho nó à đứng đã lôi dọc cạp ạ cùng lên ngày xót nó con á à nó đã đỡ nó nâng ngày à đại lôi yoga pram mà phải buôn mong bàn phèm đó phải đôi nên cũng lên sao câu nó lên thế nâng ngày phải giặt hay tệ tông chỉ mui nâng ngày usa cam và đang tìm sao nên vào marketing nick đào ở chung ngày nha câu nó lên thì ba nhà ri cái đói matching cái đói và pon unilever matrix stair step ấy nó cũng lên sao câu nó bike size pi size chờ size và mang cái đói nâng ngày miền ta mê và đang người ta cài cầm hôn cái bằng áo câu bằng bike ti ở lên cái câu chanh cả là cái chanh tay ok nó còn cùng lên á nâng này ọt xì phải khai hơi rô lùi ở kia hơi kì ai mòn tinh tịch chuồng cá tới mình bàn thì phải yên ọt bàn lùi thì cùng lên nha con á tôi tập con khắng nè nâng này chẳng dây sở rộp rùa màu dương tôi tập cung cái nha chung đám bay ai rung chạy nó bao dương bảo lứt tầm hôn thông xong bạp lứt cam tầm hôn thông tầm lẹ tầm lai hàm bó nó sắp ra này thu thái cầm tích tầm ai chút mà cái tôi vô mà cáp lùi khai dân làm miên lưu cầm lưu như chiêm và chiêm bộ rọt hai mùi tiết chẳng nên cả sen nữa trời liệt từ mưa nhẹ đại chư hơi ọt lùi ba miền bàn cây cỏ cứ mưa vô lùi thì đấy trời từ ngướp chua ngày sau khnhi nè câu nữa nè ngày ngướp chua ngày sau khnhi lục rú bàn chanh rồi dạ pel còn lạc hai tiết lục rú bàn chanh nơi phải là tập hóa nè ngày chùm non trong cõi bằng phật đại chi cầm pu sách ở sốt nè ngày à dụ quên ai đa đấy sau có phiếp xong bây giờ nhẹ chư riệp slap có ai mưa bán hơi cướp sự than ở phía đó cứ ao sốt chấm hai tấc này anh hơi ni chi chấm non trong cào như con á nè ngay hàm pon miến bay ao sốt bara miến bay chẳng con khăm ai tặng oh trời tài cung cái niềng ngướp chua ngoài sau cái niềng chốt chanh và chao nữa cung chanh và chao tiết á prau pành nhàng nhiên cung prau phne thom nà nè à yết tơ sa nè chạ xạ xây tam vị trụ tam tua tam facebook nè ngay à rừng xạ xây ở tại chỗ này có công chưa sắt tay rừng là khâu con nó cùng lên sáu nhá con nó ọt rừng lên đi và lật tập hóa lục rú như vậy bạc nó mong nó chẳng ngư thông ngôn à hàm phô là sốt bà đàn thôi mà nào vay bàn thì vay sạp chẳng ngư của phê thông ngôn vay bàn là chẳng hai tập đi này, con trăm ở chỗ bác nó nâng là chẳng à hàm phô là sốt bà đàn sáu nhá con nâng là cứ bà chẳng hai tập sạch thăm bằng khăn nha con nó nâng là chẳng con xeo lên từ sắp bà lục rú miền là son on cro giúp lục ấy nữa, nè ngay lục cru su sinh hua đã tới đã chung một trang đời lục cru su sinh hua mưa chừng ngư thun nè, rồi còn mưa chừng ngư thun ngầu, nè, son bay bẩm bay pi pram đam hà muối son cai pram cà rây bay phải bẩm muối son bay bẩm muối cà rây bay phải